wabarakatuh. Sampurasun. Oke, halo dulur, kembali lagi dengan saya Kang Irsad. Di kesempatan kali ini saya akan unboxing yaitu pen tablet Huion Inspire H430P. Kemarin datang. Nah, ini saya sudah tes dan sudah dibuka ya. Sudah dites untuk penilaian itunya ya. Ini dengan harga murah banget ya, yaitu 300 ribuan. Pastinya mantap ya, gratis ongkir. Oke. Nah, di sini dikirim oleh seller Shopee ya, saya beli di Shopee harga 300 ribuan. Untuk linknya ada di deskripsi video, bisa dicek aja ya, dicek di deskripsi video. Oke, sebelum kita unboxing jangan lupa dong subscribe channel Kang Irsad. Yuk kita bangun bersama channel ini, karena saya itu gratis dan tidak bayar. Oke, dan jangan lupa untuk like and share-nya ke teman-teman kalian semua bila video ini itu ya bermanfaat bagi kalian semua. Oke, kita langsung saja kita buka. Ini sudah dibuka ya sebelumnya paketnya. Oke, kita buka aja. Oke, ini dia. Oke, ini dari kardusnya. Mantap ya, ini Huion ya, Huion Inspire H430P. Ini baterai free baterai ya, pen tablet. Oke, jadi ini si pennya tidak menggunakan baterai. Oke, di sini kita lihat spesifikasinya. Di sini spesifikasinya yaitu dimensi 140. Oke, ini dia dimensinya. Oke, untuk OS-nya ini support Windows 7 or later, Windows 7, 8, 10. Nah, lalu di sini Mac OS-nya 10 sampai seterusnya ya, or later. Oke, mantap. Oke, kita langsung saja kita buka. Oke. Di sini di halaman pertama yaitu ada bacaannya ya, untuk ucapannya thank you for choosing Huion. Di sini pen tablet ini tidak hanya tidak hanya Wacom saja, Huion juga bagus ya, dan sangat murah ya dibanding Wacom. Menurut saya sangat murah gitu ya. Ini satu ucapannya, ada barcode. Ini drivernya hanya menggunakan kertas saja, jadi kita download manual ya, yaitu di www.huion.com/download. Oke, nanti saya contohkan ya cara download softwarenya supaya dapat digunakan di laptop atau di PC kalian semua untuk menggambar. Oke. Nah, lalu ini warranty card, ini kartu garansi ya, asli dari Huion ya. Oke, lalu ini dia pen tabletnya. Oke, untuk pen tabletnya sendiri nanti kita pinggirkan dulu ya. Oke, di sini ada di dalam dapurnya yaitu ada pennya atau pensilnya ya. Oke, kita taruh. Oke, di sini ada sarung tangan. Oke, di sini hanya 2 jari ya, 2 jari. Oke, taruh dulu. Nah, di sini ada pengganti pensil ininya, ujungnya itu cadangannya ya. Ini yang ini nih. Ini cadangannya. Lalu ini yang putih ini untuk membuka atau ya untuk membuka si pensilnya ini, karena ini ujungnya ini ya, karena susah ya. Oke. Di sini ada kabel USB ya, dengan tipe ini ya. Oke. Lalu di sini ada satu lagi yaitu ini dia. Ini panduan manual ya, user manual. Yang pelajari saja ya. Di sini English, bahasa Inggris Cina, Oke, Inggris Cina ya bahasanya. Oke, ini Cina dan bahasa Inggris. Oke, mantap.
Oke, di sini dusnya kosong ya. Wis, mantap ya ininya. Oke, kita buang saja. Oke, sekarang kita langsung saja kita buka ya. Oke, di sini agak kotor karena kemarin dicoba ya. Oke, ini dia bentuknya seperti ini. Mantap ya. Oke, jadi ini dapat dirubah-rubah untuk tombolnya sendiri, kita bisa ganti untuk ya gitu ya. Jadi memudahkan kita, jadi tidak ke keyboard ya. Jadi kita langsung sini, misalkan kita ada yang salah, kita klik undo gitu ya di sini. Kita aja nanti kita caranya nanti saya di video berikutnya. Oke. Nah, di sini di sini di belakang ini ada apa namanya? Ini ya. Tempelan kayak gini, jadi agar tidak kabur gitu ya. Nah, ini tidak kabur. Jadi keras gitu. Kalau misalkan tidak ada ini, jadi nanti licin gitu ya. Kita menggambarnya, jadi si pennya ini, si tabletnya ini jadi kemana aja gitu, ngerolong kemana wae gitu. Nah, seperti itu. What the fuck? Oke, terima kasih setelah menonton video saya, dan jangan lupa subscribe, like, and share-nya ke teman-teman kalian semua. Oke, karena gratis. Oke, bila ada pertanyaan silahkan komen. Nanti untuk cara menggunakannya atau cara install apa namanya, download softwarenya atau cara menggunakannya, cara settingnya gimana, nanti di video berikutnya. Oke, thanks for watching. Yo, bye bye.